Quarto a Monini Abele. Il microfono poteva andare, perché quella già la... Cazzo. Metti il microfono della pista, piuttosto. Ma è andato oggi. Secondo classificato Baudini Umberto. Toca a te dopo. Primo classificato Petrali Matteo. Vai, Pedro! Cosa avete fatto? Avete quattro barche, adesso prima ci sono i tre, Badia e... Ciao, Pedro! Adesso sono tre di fatto. Lascia perdere, lascia perdere. Driver categoria B. Terzo classificato.